Bonjour les amis, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vous retrouve pour partager un petit remède des grands-mères. Alors, c'est un remède que j'ai reçu de ma mère, qu'il a reçu de sa mère, qu'il a reçu de sa grand-mère. Un remède des grands-mères. Un remède des grands-mères contre la toux. Un remède naturel qui fonctionne vraiment. Quand j'étais petite et que j'ai toussé, elle nous faisait, à moi et à mes soeurs et à mes frères, un remède contre la toux, contre le rhume, contre les maux des gorges, contre les angines. Et ça fonctionnait très bien. Donc j'ai envie de partager ces remèdes avec vous. Tout le monde est malade dans cette maison, tout le monde tousse. Sauf moi. Et j'ai profité de cela pour partager avec vous le remède de ma... La dernière fois, je suis allée à la pharmacie et mon bébé toussait et la pharmacienne me dit je vous propose un sirop pour la toux de votre bébé. Et là, j'ai dit non. J'ai un remède des grands-mères qui fonctionne très bien pour mon bébé. Demain, mon bébé ne toussera plus parce que j'applique le remède magique qui me vient de ma mère. Et voilà comment j'ai vanté le remède de ma grand-mère, de ma mère auprès de la pharmacienne. Et je pense que c'est très important. En Afrique, on a plein de remèdes qu'on oublie. On utilise souvent des produits pleins des éléments chimiques pour nos enfants, pour nous-mêmes, alors qu'on a ces choses-là qui nous viennent de nos mères, qui nous viennent de nos grands-mères, qu'on oublie. Alors moi, je partage ceci avec vous et je vous encourage à partager vos remèdes avec nous. Je sais qu'en Afrique, on a plein de remèdes comme ça, que ce soit pour la toux, pour les maux de tête, pour la constipation, les rhumes, les angines, les maux de tête. On a plein de remèdes qu'on oublie tout simplement parce qu'on ne les partage pas, parce qu'on n'en parle pas. Parlons de nos remèdes, de nos recettes, de nos remèdes qu'on a reçus de nos mères, de nos grands-mères. Parlons-en à nos enfants, à nos petits-enfants. Parlons-en pour que nos remèdes et nos recettes perdurent. Sinon, ça se perd et c'est dommage. Partagez vos remèdes avec moi dans les commentaires. Dites-moi si vous connaissiez déjà. En tout cas, partagez. Si tu n'es pas encore abonné à cette chaîne, abonne-toi, nous t'attendons. Cette chaîne ne demande qu'à grandir. Je vois plein des personnes qui regardent la vidéo mais qui ne s'abonnent pas, qui ne commentent pas, qui ne likent pas. Abonnez-vous, likez les vidéos, partagez les vidéos avec vos proches pour qu'à leur tour ils puissent liker et partager aussi avec leurs proches. Nous avons besoin de vous. Donc, j'espère de tout cœur que cette vidéo va aider certains d'entre nous, des mamans qui ont des enfants et qui courent à la pharmacie quand les enfants se mettent à tousser. Non, on ne va plus à la pharmacie, on utilise des choses naturelles et qui fonctionnent très bien. Au bout de 2 jours, même 1 jour, l'enfant ne tousse plus. Ça fonctionne. C'est parti pour la recette. Alors, vous l'aurez compris, c'est un remède que j'ai reçu de ma mère qui soigne la toux. C'est un mélange de différentes choses. À chaque fois quand il fait froid, je fais cet remède et je garde au frais dans mon frigo. Et à chaque fois qu'un enfant tousse, ou même moi ou mon mari, je donne une cuillère à soupe le matin et une cuillère à soupe le soir. Vous pouvez même donner une cuillère à soupe le matin, à midi et le soir. Mais moi, comme les enfants vont à l'école, donc je donne une cuillère à soupe le matin, une cuillère à soupe le soir. Et au bout de 2 jours, c'est fini. L'enfant ne tousse plus. Même l'adulte, même moi, au bout de 2 jours, c'est fini, je ne tousse plus. Alors, pour réaliser les remèdes de ma grand-mère, vous avez besoin des citrons, des œufs, du miel, du gingembre et du poivre noir. Donc, c'est un remède naturel et économique qui fonctionne vraiment à 100%. Donc, vous avez besoin des citrons, des œufs, du miel, du gingembre et du poivre noir. C'est tout. Pour la suite de la recette, je vous laisse avec les images. Si cette vidéo te plaît, n'hésite pas à t'abonner, c'est gratuit.
partage cette vidéo avec tes proches. Laisse-moi un commentaire pour me dire ce que tu penses de cette vidéo. Surtout, partage avec nous tes recettes, tes remèdes des grands-mères. Alors, pour vous faciliter, vous pouvez utiliser le robot pour extraire les jus des citrons. Moi, j'utilise encore, je suis encore à l'ancienne. Voilà. Assez parlé, je vous laisse avec les images.
C'est bon?